Niki panglingsir-panglingsir Banjar Lebah niki. Niki panglingsir Banjar Lebah niki. Niki panglingsir Banjar Lebah niki. Oh. Labda Karya Gung, oke, oke, ya, Pak Edi Sugata. Enam anda niki, enam banjar. Nggih, enam banjar. Iya, niki, niki. Kenyang, sing. Kena cengut. Ini panglingsir Banjar Lebah niki. Oh, niki, niki. Bapak mau kenalan, oh, ini. Begenah. Adi, oh, beli nyaga kéné tuh? Iya, dah. Nyaga pé ada. Mau ambil nasi, Mak? Lagi tuh, Kak. Video kula. Oh, ini panglingsir Banjar Lebah nih. Oh, video kula. Nyaga anu. Kula nagih pentas ya. Sing ada di skripnya. Ini Banjar Blibi. Berikut. Ini Banjar Ida niki. Sudi Banjar apa? Lebah nih, dia, dia. Nah, nah, nah. Baik. Ibu-ibu PKK niki sami, ibu-ibu PKK ya. Info muncuknya sudah sampai mana? Habis nih, nawang deh. 30 menit yang lalu lewat Gaga, beji kira-kira ada. Acara napi, acara karya, segala bentuk karya diambil sekarang dari apa itu? Lupa ya. Karya desa, pura desa. Durasi 2 jam. Nggih. Nggih, durasi 2 jam. Kegiatan 2 jam nonstop. Ini sambung lagi, sambung. Banjar Palak. Banjar Palak. Nggih, Banjar Palak. Ini lanjut Banjar Palak. Bung Ai pimpin. Suud palak apa, Bli? Suud palak. Igel. Nggih. Igel suud apa? Oh. Ya. Bli, Bli. Lantang nih. Panjang, panjang, Ton, panjang. 2 jam niki durasi, 2 jam. Jauh raga nu digegel. Oh, 30 menit lalu dini nu lewat tuh. Di kéné, di Kimat, Kimat. Di Kimat. Bener tuh. Bapak ini dong. Ada. Ini beliau. Punya kan ya. Ya gegel mana banyak pala. Niki pesengané Gung Soler. Gung gandong biangné, Gung.